Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza qadaitumus shalah fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sadaqallahul azim. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engki hadir. Alhamdulillah. Mari kita kembali menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkanai nawerengngi Puang Allah Ta'ala begitu banyak nikmatnya kepada kita semua. Pappenyameng engkai paneddingi makkekkuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu nawerengngi Puang Allah Ta'ala hidayah, nawerengngi Puang Allah Ta'ala patiroang, sehingga kita melaksanakan salat maghrib ini, alhamdulillah, dengan berjamaah. Magi na to maladde sukkuru? Nasaba kira-kira engka mopa seji selletta sampai detik ini depa nassempajang mangribi. Kira-kira engka mopa di? Mega mopa. Sampai detik ini depa nassempajang. Aga kira-kira passabarna? Banyak sekali. Dengan kesibukan dunia. Narekko tanero magi depa to massempajang mangribi, pasti jawabannya, to sibuk yolo, taromi yolo, cinampe'pi, matu'pi. Yeko makkeda matu berarti napigau moro matu. Yang paling menyedihkan, yang ironi adalah ketika mengatakan, "Aja sana yolo, matoa-toapa." Taro yolo to malolo-lolo mupa. Matoapa matu nappaka massempajang. Pada seddi ko pura sijanci malakal maut. Makkeda macuapi na mate. Oleh karena itulah, iyene maladde isukkuruki di makkekkuewe, alhamdulillah, kita telah laksanakan maghrib ini dengan berjamaah. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Engka ayat urampe onnang, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Narekko purani mupasilennereng sempajangnge, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fadhkurullah." Pamegaiwi, rampe-rampei Puang Allah Ta'ala. Jaji ero pale narekko to pura massempajang, nelorengngi Puang Allah Ta'ala semakin memperbanyak sikkirita. Jadi narekko to pura mabbere selleng, nelorengngi Puang Allah Ta'ala tambaiwi, pakanjakiwi, pamegaiwi sikkirita. Dalam keadaan apa? Makkeda Puang Allah Ta'ala, Weddingngi qiyaman. Weddingngi tettong-tettong. Wa qu'udan, weddingngi tudang-tudang. Iya. Wa ala junubikum. Bahkan weddingngi liwu-liwu. Ada orang yang mungkin dengan kesibukannya kasi sibuk ladde. Purana mabbaselleng sibuk. Dalam keadaan berjalan pun, weddingngi massikkiri-sikkiri dalam keadaan berjalan. Iyarega to liwu-liwu, matakko ladde kasi, wae liwu takkona siesso. Mappammula subuh, de nakkeda istirahat. Sempajang loro bawang istirahat. Nappa pura siro majjama si. Sampai asar, majjama si pura asara, sampai magrib. De nakkeda paja makkareso. Wae liwu takkona. Weddingngi liwu-liwu. Makkaliling, de namarigaga, naseng Puang Allah Ta'ala. Yang jelas, narekko to pura massempajang, tambaiwi sikkiritta, parengngeratta okko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka sikkiri akkabbua dari Nabi, kemudian banyak dari ulama kita memberikan pedoman, narekko to pura massempajang, itambaiwi sikkiri-sikkiritta. Nah, pada onnangngi alena imatta. Aga je ibaca narekko to purana massempajang? Urutannya itu istighfar yolo. Ya, pada onnangngi istighfar. Magi na to melo addampeng narekko to pura massempajang? Iyarna wettutta massempajang, siapa tahu wettutta ga tettong, iyarega roko, iyarega ittidal, iyarega sujud, engka de nasukku melo dampeng ri Puang Allah Ta'ala. Makkuniro kasiro kemampuan kita. Makkuniro kemampuatta. Iya. Nasaba itu yasengnge sempajang, mega di kalangan kita, ya, sampai sekarang ini, depa kasi namakanja, ya, depa namakanja. Tabe, saya kalau di masjid, di mana pun, ikut tudang-tudang itu, ya biasa lu perhatikan itu massempajang. Kau ini masih perlu membutuhkan ilmu. Ya. Contoh, engka runtu massempajang, narekko pura roko, sami Allahu liman hamidah. Biasa bitaro, depa nalettu sami Allahu liman hamidah, sujud ni. Ya. Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Sisambung ya sami Allahu liman dengan Allahu Akbar. Ah, ini masih butuh ilmu di sini. Ya. Magi, depa nasukku tuma'ninana. Ya. Iyarega pura sujud, nappa tudang, pallawangenna sujud e. Biasa katokoro? De to namakanja batena tudang pallawangenna sujud e. Engka. Ya, makanya ini butuh ilmu. Makkadeka, narekko to massempajang, narekko to massempajang, lengkap mi bateta mabbaca-baca, lengkap. Insya Allah pasti makanja tuma'ninana. Itomi tu dena makanja tuma'ninana narekko dena sukku bacata. Ta coba gere. Pasukku bacata. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Apa ki sujud? Maga tana sukku bacata. Sukku tuma'ninata. Yarega sami Allahu liman hamidah. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Wedding mata dibaca. Mega baca-baca. Puraki sujud, napaki tudang, narekko sukku bacata koro, pasti makanja tuma'ninata. Aga je melo dibaca ko narekko tau tudang? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Siaga maneng? Arua proposalta okko Puang Allah Ta'ala. Narekko makanja lappa-lappana bate-bateta mabbaca, pasti makanja tuma'ninata. Yenaro melo pakanjaki. Yang menjadi masalah, tabe, engka to narekko massempajang mabberjama'i makanjamo. Kanjamo narekko mabberjama'i. Yemi narekko massempajang ceddiwi, massempajang ale-ale, okko jero bitaro. Mega billa takkajo. Ya, mega mabbala. Ya, okko ro bitaro mega mabbala narekko massempajang ale-ale. Ya. Pada ko kellellungi. Ya. Padahal justru Nabitta narekko mabbere jama'i, apalagi narekko alena pimping salat, de nametta. Itu Nabitta narekko alena merimang, "Falyukhaffif," kata Nabi. Ringankan. Tapi narekko massempajang sunna Nabitta, okko ndoro monro betta Nabitta narekko massempajang sunna. Magi nametta Nabitta narekko massempajang sunna? Ka de to gaga. De to gaga maccio. De to gaga. Makanya kasi diro sahabat. Asenna ero sahabat Juhaifa. Mabbenniwi ku bolana Nabitta. Nasedding ko maggaruru. Motoi Nabitta massempajang. Mpenni, moto toi. Moto toi ero Juhaifa ro. Agangkana massempajangi Nabitta, maccio to koro modena ro. Apa yang terjadi? Makkeda Juhaifa ye. Iyaro wettunna maccio ko Nabitta ro, iyaro Nabitta ro ko massempajangi naseng ro, meloka maccio. Gangkanna engkalinga Nabitta mappanguppu, mappammula ku Alif Lam Mim, surah Al-Baqarah ro, nabaca. Makkeda naseng atikku ilaleng. Narekko narapini ro matu 100 ayat, rokoni Nabitta. Sisenna narapi 100 ayat, depa naroko. Depa naroko. Mappanguppu matteru. Narapini seddi geso, depa naroko. Jadi juz 2 niro depa naroko. Narapi juz 3, depa naroko. Berarti tamani surah Ali Imran. Depa naroko ro? Depa. Tamani juz 4, Ali Imran, depa naroko. Depa naroko. Iye mani naroko menurut ceritana Juhaifa ye. Selesai mani surah An-Nisa. Lebbi ni maggeso nabaca Nabitta, nappa roko. Makkeda Juhaifa, ri wettunna roko surona Puang Allah Ta'ala, maelo pada-pada wettunna tatong. Onro ittana roko. Tete gare. Wettunna itidaleng, sami Allah liman hamidah, melo si pada-pada wettunna roko. Ittana ro Nabitta massempajang wettunna lalena. Jadi pantas narekko Nabitta massempajang, boro-boro ajena, boro-boro aluruna. Ya, boro-boro aluruna. Biasa mo tidi boro aluruta, neketana sempajang boro-boroi. Najinna mitinro. Ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya narekko to pura massempajang, yang pertama kali kita ucapkan adalah astagfirullah, astagfirullahalazim alladzina. Selanjutnya, aga sibaca? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku walul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iyena baca-baca ye, makanja ladde ibaca narekko to pura massempajang. Makanja to ibaca narekko meloki matinro. Makanja to ibaca narekko meloki tama pasae. Tabe idi makkunraie. Narekko meloki tama pasae, tapala ye. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabaca narekko meloki tama pasae. Biasa mo tabaca-baca, Bu, narekko meloki tama pasae. Magi nengka baca-baca narekko meloki tama pasae? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau, siapapun dia, narekko melo tama pasae nabacai, iwerengngi appalang 1 juta. 1 juta appalang iwerengngi. Luar biasa ini, nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya tapala-pala iye. Iye. Narekko puraki massempajang, siapapun yang membaca narekko pura massempajang, maka yaddampengi dosana 10. Yalengngi deceng 10, ipenre pangka'na 10. Jadi narekko wekka 10 nabaca, iwerengngi appala 100, yaddampengi dosana 100, ipenre pangka'na 100 tingkat. Narekko nabacai, kanja'na sikir-sikir. Agapi biasa baca narekko tu pura sempajang? Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudu salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannata daras salam. Kita minta kepada Allah dengan zikir ini supaya Napassalama'ki Puang Allah Ta'ala. Tabe idi maneng ki hadiri. Iya riasengnge asalamakeng pasti melo maneng salama. Iya, melo maneng salama. Itu tomatoatta. Narekko melo permisi ki ko tomatoatta, meloki jokka. Bapa, mama, tello doangengnga. Aga napa tomatoatta? Tennapodo salama ko, Nak. Nello doangngi salama. Artinya, iyaro asengnge asalamakeng ro, iyenaro maladdesanna iporongo-rongo. Melo manengngi salama. Bukan hanya di dunia, yellauwi naputtamaki Darussalam, suruga tempat keselamatan. Bahkan nanti itu ada surga namanya surga Darussalam. Jamaah yang dimuliakan Allah, selanjutnya, itu biasa ini dari kutupurma, apalagi salat maghrib, kita lagi membaca suratul Fatihah. Magi na to baca suratul Fatihah narekko to pura massempajang. Kalau di masjid dekat rumah itu, pokoknya setiap pura massempajang nabaca suratul Fatihah. Yero suratul Fatihah, yenaro indo'na Akorangnge. Indo'na Akorangnge. Narekko ibaca suratul Fatihah, itu seperti membaca Al-Quran keseluruhan. Pada narekko ibaca manengngi 30 geso Akorangnge. Kalau membaca suratul Fatihah, engka maneng koro. Engka maneng koro. Makanya setiap puraki massempajang, membaca suratul Fatihah. Setiap huruf yang kita baca, narekko to pura massempajang, setiap huruf ero, ibaca ero, ternyata luar biasa pahalanya ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aga baca narekko to pura massempajang, membaca Ayatul Kursi. Yero Ayatul Kursi ro, narekko to pura massempajang, engka narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda nigi-nigi to baca Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin, tungke-tungke purana massempajang, maka dena gaga pallawangenna alena sibawa suruga kecuali amatengeng mani. Luar biasa ini. Amatengeng mani pallawangetta, na dena to tama suruga. Narekko ibaca Ayatul Kursi, setiap puraki massempajang. Sempajang perlu. Yang kedua, kanjana narekko Ayatul Kursi baca, narekko to pura massempajang. Ada jaminan, narekko puraki massempajang mangribi onnangngi, baca Ayatul Kursi, iwerekki jaminan keselamatan sampai masuk Isya. Nigi-nigi to pura massempajang Isya, nabaca Ayatul Kursi, diberikan jaminan keselamatan sampai subuh. Nigi-nigi to pura massempajang subuh, nabaca Ayatul Kursi, diberikan jaminan keselamatan sampai loro. Jadi makanya sesibuk apapun, ya nenangi. Namo maga sibukta, tabaca Ayatul Kursi narekko to pura massempajang. Narekko de to sempa, tudang-tudang, ina naseng Puang Allah Ta'ala nai. Kiaman, weddingngi tatto-tatto berjalan sambil membaca itu. Tabacai Ayatul Kursi. Ye. Narekko to pura massempajang. De tulle tatto-tattongngi, matakko ladde ki liuki, baca Ayatul Kursi sambil berbaring. Begitu pentingnya zikir ini. Tabe, engka narampe Nabitta makkeda, "Yitu sininna gagae, engka maneng punggawana." Ya, engka maneng punggawana. Naiya punggawana ayae, afdalul ayat di dalam Al-Quran adalah Ayatul Kursi. Jadi punggawana sininna ayae ko Korangnge, iyanaritu Ayatul Kursi. Magi na malebbi Ayatul Kursi baca? Ternyata di dalamnya dua tellu sifat marajana Puang Allah Ta'ala. Engka sifat marajana Puang Allah Ta'ala koro. Dan memang didahului dengan Allah. Allahu la ilaha illa huwa. Degaga puang saliwenna alena. Al-Hayyu, puang tuo mannennungeng. Al-Qayyum, tettong riale. La ta'khudhuhu sinatun. De nengka nacakkaruddu cinampe'mo. Wala naumun, apalagi matinro. Jaji Puang Allah Ta'ala tu mannennungeng, tattonriale. De nengka nacakkareddu walaupun sesaat. Namu cinampe muna, de nengka nacakkareddu Puang Allah Ta'ala. De napada idi. Cedde-cedde cakkareddu siki. Cedde-cedde matinro siki. Ya. Jadi ada isyarat di sini. Engka isyaratna Puang Allah Ta'ala pe. Engka isyarat. Cakkareddu nennia mati. Artinya, salah satu nikmat Allah sebenarnya, sebelum matinroki engka yaseng cakkareddu. Jadi itu narekko melo matinro, de nateppa matinro tauwe. Cakkareddu yolo. Jadi itu yang mengantuk itu adalah isyarat alarm. Makkedai, macaweki matinro. Cakkareddu yolo tauwe. De nateppa matinro tauwe silalona. Cakkareddu yolo. Nasaba uppanna degaga yaseng cakkareddu, langsung matinro bahaya. Bahaya itu narekko degaga cakkareddu, tappa langsung bammi lenne. Langsung matinro degaga cakkaredduna. Mattengngangi mappalari oto, tappa matinro, degaga cakkaredduna, degaga, pada salama. Makanya engka yaseng cakkareddu, pallama-lama, alarm, tanra-tanra, kade, macawe matinro. Iye, macawe kita matinro, jaga-jaga letai. Jamaah yang dimuliakan Allah. Okkoni pura makkutana Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa, itani ku umma'na. Itani ku umma'na. Makkedai Musa, tanaiwi gare Puang Allah Ta'ala. Makkeda agaro melo tanaiwi Puang Allah Ta'ala. Makkeda tanai Puang Allah Ta'ala, makkeda biasaki garo cakkareddu. Gangkanna Musa menyampaikan kepada Allah. Makkedai Nabi Musa, "Eh Puang, engki pakkutanana ummakku iye. Melo wakkutanakku idi. Biasaki garo cakkareddu." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, aja na yolo bali pakkutanamu. Aja na bali. Alako kaca, muakkatenningi." Jadi dalam hadis itu makkeda kaca. Alako kaca muakkatenningi. Narampe gurutta dalam kitabnya tafsir gurutta Kali Sidenreng narampe. Engka narampe guru gurutta do. Ya. Alako kaca muakkatenningi. Nah, katenningi ro kaca ro. Okko mula wenni sampai satu malam. Akkatenningi pupu benni, iyaro kaca ro. Jadi, iyaro Nabi Musa wettunna nakkatenningi ro kaca ro, wettunna awal-awal malam, maladde pakkatenninna. Sijang, 2 jang, merre mopa pakkatenninna. 3 jang, 4 jang, isenna tama 5 jang, mappammula cakkareddu Nabi Musa. Mappammulani makkapejja-kapejja matanna. De nulle parengngi. De nulle parengngi Nabi Musa. Cakkareddui. Gangkana sukamoro nakkatenninna kaca ro, nakkatenninna kaca. Taddenna kaca. Taddenna kaca, mapu kaca, tabberre kaca. Gangkanna okkoniro wettuero, engkana adanna Puang Allah Ta'ala. Eh Musa, adanna Puang Allah, eh Musa, bennengnge iya cakkaredduka, adanna Puang Allah Ta'ala. Bennengnge cakkaredduka, eh Musa, makkuatu ise'na langie, langinge, seluruh dunia ini, semesta ini, galaksi ini, engka pancaji, tabberre-berre maneng. Sininna ku lino iye tabberre-berre maneng. Bennengnge iya cakkaredduka. Bennengnge iya matinroka. Alana deceng Puang Allah Ta'ala, dena cakkareddu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iyene namakanja ladde ibaca Ayatul Kursi ini, magai, yappesonangngi aleta, yappajjettangngi aleta okko Puang Allah Ta'ala. Puang de nengka natinro. De nengka namate. Tettong ri ale, alena matoroi. Kursiyuhu, alena matoro manengngi. Alena makuasa manengngi. Sininna engka langi sibawa tana. Iyanatu namakanja ladde ye, setiap puraki massempajang tabaca laloi. Sesibuk apapun. Meloki matinro, tabaca to ye. Magi nibaca ya, narekko to melo matinro, nasaba meloki mate. Itu narekko to matinro, mateki senna itu. Deto gaga mate koe. Siapa to ke matinro mateki itu senna itu, mate biccu mi. Ya. Mate biccu mi senna. Ya. Iko matinro ki itu mate biccu senna itu tama itu. Ya, mate biccu i. Ya, akhul maut. Jaji narekko to melo matinro, baca Ayatul Kursi. Ya, minimal satu kali. Minimal satu kali. Isi kanjana paggenna wekka tellu tabaca. Ternyata tu pale narekko to melo matinro, makanja ladde ipamegai sikkirita. Pada narekko to pura massempajang. Puraki massempajang, pamegai sikkirita. Meloki matinro, pamegai sikkirita. Magi ni pamegai sikkirita narekko to melo matinro? Persiapan untuk mati. Persiapan untuk mati. Siapa tahu, yenaro tinro taro, wenni aga je wenni? Siapa tahu, yena wenni adalah malam terakhirta. Malam terakhirta. Baja okkoni Balikpapan monro. Siapa tahu ini terakhir. Makanya setiap meloki matinro, perbanyak zikir, pamega zikirta. Yena tu namega padomang, narekko to melo matinro. Ye, mabbismillaki, paggenna wekka 21. Baca tiga kul, kul Allahu wekka tellu, kul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, kul a'udzu birabbin nas wekka tellu. Baca Ayatul Kursi tiga kali. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dibaca tujuh kali. Salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dibaca 10 kali. Agapi, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat dibaca sebanyak satu kali. Mega ladde mana. Yenaro yaseng sikkiri-sikkiri, narekko de topa nato cakkaruddu. Yemi narekko cakkarudduni, ya, melo ada seddi matinro, bacani, aga je sennaro, punggawana na sikkiri e. Jadi itu narekko to melo na matinro, cakkarudduni punggawana sikkiri tabaca. Agero, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Inaro matteru tabaca. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Melo na seddi tadde paringaratta, Allah, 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 Allah. Lettu lennye paringaratta. Minta maaf ka ini. Narekko talagi-lagiangngi, narekko paseddingngi mantu, tangnga benni kan to pasedding, yarega menjelang fajar subuh, pasti lesu pemeng ro gagero. Lesu pemeng ro gagero. Langsung kita sebut Allah, Allah. Sisambung ro gagero. Makkoniro akkalerapangenna narekko to melo mate. Nigi-nigi tau. Nigi-nigi tau. Magguru ye, setiap melo matinro, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makko to tu matu narekko melo mate. Pasti seperti itu. Agi-agi napebiasa wettu narekko melo matinro, makko to tu matu keadaanna narekko melo massarang nyawana. Jadi, iyana tu nakkeda gurutta, agguruki mate riolo temmateta, mutu qabla an tamutu. Talagi-lagiangngi. Talagi-lagiangngi. Magai okko diro monro paccappurenna ro, maladde yabbilangi. Maladde yabbilangi. Maka Nabitta, "Innamal a'malu bi khatimiha." Majeppu amalae, maladde yabbilangi okko cappana. Cappana tu tongette, yeno maladde yabbilangi ro. Narekko makanja cappana, luar biasa. Magi nasaba ilagi-lagiangngi sanaro. Setiap malam kita baca. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya membaca zikir subhanallah. Subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, kemudian menyempurnakan lagi dengan la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. 33, 33, 33, 99, tambah 1. 100 e maneng. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau napakanjaki bacana ye. Subhanallah, makanja batena teppui. Alhamdulillah, makanja batena teppui. Allahu Akbar, makanja batena teppui. Ditutup dengan tadi nih, la ilaha illallah. Makkedai Nabitta, namo singngega busana tasie dosana. Namo singngega kessina, bilanna kessie, onroigana dosana. Naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata. Tabe di mana kan diri? Tanda nunu gare. Mappammulaki ro ballega. Lettu makkekke. Egana dosa pura pegau. Ye. Mega ladde tassala pura pegau. Ternyata salah satu passussuna dosata adalah dengan memperbanyak kalimat tadi ini. Yang penting syaratnya pakanjaki teppunna. Subhanallah, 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 subhanallah. Ingat, pakanjaki teppunna. Nasaba mabiasa tu narekko mapa ibaca gaga makkaro, biasa engka nakuro siddi hurupu, yarega dua hurupu de namakanja teppunna. Narekko marepa ladde ni baca, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Biasa engka nakuro de nasukku. Biasa kan de nasukku nakuro. Narekko mapa ni teppu, ya. Apalagi alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Taniana alhamdulillah teppu. Taniana alhamdulillah. Taniana alhamdulillah teppu. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Narekko mapai? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taniana Allahu Akbar na teppu. Taniana Allahu Akbar. Jadi persyaratan untuk yaddampengi dosa tonangnge, tapakanjakiwi teppunna lapalanna. Subhanallah, subhan. Namoje, iyaro riasengnge sikiri-sikiri makkaro, palappa-lappai mui, ya. Tapalappa-lappa mui, ka de to ke lellungi. Ya, de to ke lellungi. Tapasagena wettutta. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan makanja teppunna ko makkero. Ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, narekko to pura massempajang, mega ladde sikiri-sikiri makanja ibaca. Narekko to pura na melo doang, pura massikiri to melo doang na, pura sikiri melo doang, namasagena mo wettutta, tambah lagi. Tatambai sikiri-sikirita. Baca Suratul Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Nasaba magai, iyaro na Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Narekko tabaca iyaro, aga naseng Nabitta, satu kali kita membaca Suratul Ikhlas ini, ta'dilu sulusul Quran. Pada narekko ibacai sepertiga Al-Quran. Narekko wekkatellu, pada narekko ipatemma Akorangnge. Jadi engka tu tau, setiap pura massempajang, nabaca Qul huwallahu wekka tellu, tammasi Quranna. Tammasi Quranna. Apalagi orang sibuk. Kan pada-pada mana kesibukatta ye. Ya, yemi narekko de to tasibuk, di samping membaca tadi ini, ya, selalu ki membaca Al-Quran. Engka tu kasi tau e sibuk metto. Sibuk sekali. Magai. Lima anakna. Engka toni eppona. Narekko de najjama, narekko de najjama, teppa de gaga mace, mace gaga. Lima anakna, tellu benena. Umpamanya. Melo maneng parakai ero. Melo maneng yongkosoki. Apalagi narekko makkuliah wijatta, ai dena. Luar biasa itu ongkosona. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, engka sitau, wah, luar biasa kesibukannya. Makanya, dengan sikir-sikir tadi ini, ada sikir singkat, ya, pole komeni, pole komeni kemampuatta. Ya, kemampuatta. Malah, waktu saya dulu KKN di Tanah Mandar, malampe to sikirna tekro. Ya, malampe to sikirna narekko pura massempajang. Ditambah lagi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rauf. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah." Atau cepat. Make ke sikirna tekro. Ya, akhirnya, ya, tergantung dari kebiasaan orang, kebiasaanta. Ya. Kalau kita menemukan masjid, taccinappa massikiri, ini natambai-tambai. Kan kata masjid di makoro, selalu sikir singkat. Ya. Kalau di dekat rumah itu, di rumah, iya ku pura massempajang, sikiri lampe. Ya. Apalagi narekko subuh. Iku subuh, woi, malampe sikiri. Malampe sikiri. Ya, membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, make baca. Ya, magai supaya membiasakan diri. Ipabbiasa, ipabbere jamai banyak membaca kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apalagi kalau berdoa sampai dua kali. Ya, wekkaduaki ya kalimatta. Ya, ada antaranya itu. Ada antaranya baru berdoa lagi. Magi, ilagi-lagi ate ro makkeda, narekko to mello doang, makanja tu narekko mapeki mello doang. Ada doa bersama, ada doa sendirian. Itu narekko doa bersama, mega ladde, ya, mega ladde apa tiruan, mega ladde pedoman di sini, yang saya lihat dalam buku ini, yang namanya doa bersama. Makanja tu narekko doa bersama. Magi na makanja doa bersama? Nasaba iyaro idi makura-kurangi paddissengetta, makkami mani bawang. Tanena dibacai. Tapi atarimangenna agi-agi nella tauwe, narekko to makkami, itarima to doatta. Kanjana tu narekko to makkawing. Maka ma aja to yasekkekeng ro. Tasekkekeng ro. Pakata to melo doang makkokko bawami. Makkokko bawami, de gaga papau. Ya, akkamiki. Ya. Aga je bettuanna ro? Tarimi Puang. Ya, tarimi Puang. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah di beberapa masjid, pada masjid ta ye, talagi-lagiangi. Talagi-lagiangi ye, narekko to pura massempajang, ada zikir-zikir seperti tadi nih, zikir bersama, itu luar biasa. Iya. Ada zikir itu yang memang diperuntukkan untuk ya paringkalingangi. Pada naikka ya paringkalingangi. Engka to tu zikiri namanya zikir khafi. Ya, zikir denia paringkalingang. Tergantung dari situasi. Narekko umpamanya tudang-tudangi, tudang-tudangi, naengka to massempajang sunna ku sideppeta, aja namaraja sikirita. Aja namaraja sikirita. Magi iganggui matu tau massempajangnge. Tapi narekko alalaitami, alalaitami, pakanjaki sikirita, namo meloki maraja saddata, magi. Itu pale narekko to massikiri, naengka suara, itu mempengaruhi hatita. Mempengaruhi hatita. Iya, mempengaruhi. Apalagi narekko engka tau mengkalingai. Mengkalingai ya, depa kasi namakanja batena. Melo meto mengkalingaki, apalagi narekko mega nana. Itu narekko engka nana, antabe idi, engka punnana e. Narekko rajingi lo masiji, nengkalingai Pua Imang mabbaca, nengkalingai massikiri, namori napagguru to nana itu macca to. Magai, itu narekko anana, makanja mopi memorinna. De napada idi. Iko tomatoa tu kasi kepala lima, kepala enam. Biasa niro memorinna ro nakenna virus. Makkeda ara'e, "At-ta'allumu fis sigari kan naqsi alal hajari, wat ta'allumu fil kibari kan naqsi alal mai." Naiya narekko magguru ananae ri wettunna madenni, padai narekko maroki okko yase'na batue. Iya tosi narekko malopponi tauwe, marajani tauwe, nappa magguru, pada narekko mabbette ko waiye. Mabbetteki ko waiye, pura siama si pemeng. Iyanaro naparelluki selalu mendengar. Selaluki mendengar. Tali magguruki mendengar. Magai, itu yasengnge paddissengeng maloang namasakka. Yasengnge ilmu itu maloang namasakka. Selaluki mengupdate ilmu itu. Ya, mengupdate ilmu itu. Yang namanya membaca Al-Quran sampai sekarang ini, saya pribadi, sampai sekarang ini tuli magguru ka. Oh, engka si ilmu baru ya. Oh, lagu-lagu anu senna ye. Ya, magai, makkure yasengnge paddissengeng ro. Itu yasengnge paddissengeng, de nakana paja, selalu orang belajar. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadir, okko masjid kita alhamdulillah sudah melaksanakan zikir-zikir tadi ini. Mudah-mudahan itu bisa terus-menerus kita lakukan, apalagi yang namanya zikir bersama. Itu narekko to massikiri makkoe dengan ilmu ini. Demi itu nirita. Demi nirita. Tapi ketika seperti ini ada pun makkoe, egana malaikat tudang. Egana malaikat tesibawa. Magi engka metto malaikat ero, engka malaikat okko lebona tanae, itu mencari tegi-tegi mengko ada pudapungeng, engka kutu. Imitoro, narekko naruntuni maddeppungeng, laoni sappa sibawanna. Engka koro mesti alissangi, okko lanrangi, engka to maddeppung. Gangka nolli maneng sibawanna padanna malaikat. Laoni okkoro, laoni okkoro maringkalinga. Yena tu passabarna rekko to tuda-tuda makui, teddengi sarata. Narekko engka to mega ladde sarana, mega ladde masalana, laoni maringkalinga makkoe. Laoni maringkalinga. Degaga paccarama, angajiki, angajiki. Narekko mangajiki, teddenni sarata. Ye, teddenni sarata. Tedding maneng sedding ero, yallo pinrengnge, kuri waja. Ya. Magi memang itu janji Nabi itu. Setiap ada zikir-zikir seperti ini, ada pudapungeng mega, narekko engka kutu engkana malaikat kutu sibawaki tudang malaikat. Jamaah dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang sampaikan pada kesempatan ini engka napabbarakka Puang Allah Taala. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.